Miren, salió en chopitas, una que otra grande. Y salió este camarón. Este es un camaroncito. Pero este salió en otra parte. Y salió el cauconón este. Qué comparación. En vez sacamos cauques así de ese tamaño, ¿va? Es rara vez, pero está bien grandote este, mira. Está bien grande. Y ya salieron estas mojarritas, estas coloraditas. Y salieron varias para la fritanga. ¿Esta es esa mate que trae ahí tu hermano? Salieron varias amarillas ahí en la cubeta del zacate, también tenemos dos, ¿no? ¿A dónde? Allá en la cubeta del zacate. ¿También hay atrasados? Ah, Pues la pues neta estuvo muy buena esta pesca, gente. salieron varias.